Kesuksesan diperoleh melalui proses yang panjang. Makanya teman-teman dong harus proses keluar dari komong punya zona nyaman tu. Seng boleh pamalas, seng boleh pamalas. Bekerja, bekerja. Kita ganggu. Ka pelabuhan. Berangkat? Iya, iya. Ada tiket? Tiket ada di taman dalam. 3.500 ya. Oh, tiga, empat kali. Hai guys, beta mau tukel nih. Di tukel kali ini, beta akan jalan-jalan menuju Sorong bareng beta punya tamang-tamang dong. Nah, jadi awalnya beta bajalang masu ke dalam pelabuhan. Kemudian, gara-gara kapal nih akang balong datang, jadi katong tunggu dolo di depan pelabuhan, di sekitaran pelabuhan, teman-teman. Nah, selang beberapa menit, beberapa jam, 100 jam, 2000 jam berlalu, akhirnya kapal yang katong tunggu ini akan datang. Nah, selang beberapa menit, beta memutuskan untuk naik ka muka karena ada hal-hal penting yang harus diselesaikan. Hari ini katong lagi di kapal, kebetulan katong mau berangkat ke Sorong dengan tujuan untuk mengambil ijazah, teman-teman. Iya, mengambil ijazah karena su talalu lama beta su talalu bambang beta punya ijazah di skolah, jadi beta dapa telepon dari beta punya guru di sana untuk segera merapat ke skolah untuk mengambil ijazah. Jadi, dengan inisiatif yang luar biasa yang beta punya, langsung beta OTW ke sana. Oke, ikuti beta punya vlog ya, teman-teman ya. Kemudian, beta punya teman-teman yang lain ini dong bergegas untuk naik. Karna beta pung tamang satu ni, dia pung tiket, dia dapa kamar, jadi katong samua numpang di dia pung kamar. Apa ya? Anjay. Anjay. Di atas. Lah, ini sapa? Kotong taru kotong barang-barang abis samua, yang penting barang aman, kotong OTW ka atlas. Ya, jadi kotong mo maso di kamar ini loh. Tadi abis antar laki-laki sadap ini, jadi kotong maso di sini. Udah, yang penting kotong pung tampa saja kong tarang sih. Kok, guys. Kotong bajalang ka atas, lia pemandangan di luar kapal, teman-teman. Selamat pagi, diberitakan pada penumpang dan anak buah kapal, lebih kurang 30 menit lagi kapal penumpang semua sudah siap berangkat. Lebih kurang 30 menit lagi kapal penumpang semua sudah siap berangkat, pelabuhan tujuan Sorong. Selang beberapa menit, beberapa jam, akhirnya kapal yang kotong tumpangi ini akang angka jangkar OTW. Sudah OTW, ternyata, teman-teman, kotong lihat pemandangan dari atas kapal ini, kota Ambon itu paling bagus kalo dilihat dari atas kapal. Paling mantap sudah. Paling mantap. Gara-gara beta matawana 1 jam, 1 hari full ini, dari malam sampe pagi ini, beta seng tidor-tidor, makanya beta memutuskan untuk tidor ka muka. Kotong ganti-ganti shift, jadi beta tidor ka muka, beta tamang dua orang ini, dong jaga di atas. Oke, jadi video kali ini sampe sini dolo, karna beta ni manganto tumbak, beta mau tidor, jadi beta tidor dolo. Jadi jang lupa e, jang lupa, karna beta bangun ini beta akang keliling-keliling dari dek 1 sampe dek 10 ka barapa ratus ini, beta mau pantau sekitaran dolo. Kamong mau nonton akang punya pemantauan, makanya jangan lupa follow, makanya jangan lupa follow supaya setiap beta upload video kamong seng ketinggalan. Dadah, beta tunggu kamong di part selanjutnya.